Hai Sobat Oppa Daily, hari ini Oppa akan memberikan tips bagaimana etika batuk atau bersin yang benar. Kemudian Oppa akan menunjukkan beberapa jenis masker dan penggunaannya. Oke Sobat Oppa, selamat menyaksikan.
Oke Sobat Opa Daily, demikianlah tips bagaimana etika batuk bersin yang benar dan beberapa jenis masker serta penggunaannya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Sarangi.